October 9, 2025, Thursday. Ang malakas na kulay. Una, malatuba. Pangalawa, pula. Lahat ng mga pula. Pangatlo, balaw or dome. Pang-apat, bangkas or sinibalang. Panglima, chocolate. Pang-anim, spangle. Pang-pito, kanawayon. Pang-walo, abuhin. At ang pang-siyam ay talisayin. Ang mahinang kulay. Una, ugis. Pangalawa, binabai. Pangatlo, lambuhon or dark gray. Pang-apat, pumpkin. Panglima, alimbuyugin. Pang-anim, kabilyada or gold. Pang-pito, prospect. Feather top scorer. Una, malatuba 20. Pula, lahat ng mga pula 18. Balaw or dome 18. Bangkas or sinibalang 16. Chocolate 14. Spangle 14. Kanawayon 12. Abuhin 12. Talisayin 10. Ugis 2. Binabai 2. Lambuhon or dark gray 4. Pumpkin 4. Alimbuyugin 6. Kabilyada or gold 8. Prospect 8. Legs top scorer. Yellow legs 14. White legs 12. Blue legs 10. Green legs 10. Black legs 8. At maraming salamat po.